Añára to ehón Cainare kintu duniyair beggúnottu aré kamiyabi dec hoiyóre mani loir. Zeré din ba din, bosór ba bosór, macóttu mac, ekkán noóile ekkán nuwa ziníc dahá de yían óilde ki Caina. Mogor ei Cainaye ze hodún gorib gorib dec ókkol asé, íinoré keéngoríyoré bóñt dedde, ei bídiyo mazé añára aziya saiyúm. Boóut cóñço cóñço dec ókkolor mazé bódda bódda cóppon ókkol daháiyoré buwá garái raikké, mogor é cóppon íin bílkul báñgi giyói Cainar zoriya. Tóile yíanor hísthori hontú cúru óiye hoilé, Cainaye uggúa kintu bódda project toiyar goijjé, global mega project, zennúar kintu Cainaye specific nam diyé dé ki Belt and Road Initiative. Ei project uwá kintu Cainaye toiyar goijjé dé, yíantu 12 bosór age, yáni 2013 mazé cúru goijjé dé project ibáya. Ze súlar mazé Cainar mazé ze uggúa Xi Jinping hoiyóre president uiththé, thaim íbar mazé yá. É súlar mazé kintu project ibáre BRI hoiyóre nam dil, yáni Belt and Road Initiative. Project ibár moksús óilde ki, Caina loiyóre ze hodún ate hasé dec asé, é dec íin loiyóre bódda uggúa rasta goríbou. É rastar modot loiyóre kintu Cainaye cócodóri ókkol goríbou. Íba óito fare relor rasta, óito fare fanír rasta, óito fare garír rasta. Éilla modot loiyóre kintu ekkán decóttu arekkán dece cócodóri gorí fare dé éilla lain goríbolla bóliyóre project ibáre toiyar goijjíl dé yá. Ekkán dec loiyóre ekkán dec bicí asánor sáñte cócodóri gorí fare fán. Yíanor fisé Cainar saláki luwai táikkil dé kiyéng hoilé, Cainaye project ibár mazé meén moksús loiyóre ham goijjé dé kiyéng hoilé, Cainaye hoitó sádde ki añára gorib gorib dec ókkolóre modot goríyum. Ziyánor zoriya kintu é project íbar micén zodi kamiyab ódde óile fura duniyair mazé aññí mochúr ói zaiyum. Ziyánor zoriya kintu fiucaror mazé aññí nombor 1 supar pawar bonibólla bóliyóre honó deri nalaibóu. E project ibáre goríbolla bóliyóre ze súlar mazé dhoilla bodhoilla dec ókkolóttu raza ókkolóre daháiye, zimmadar ókkolóre daháiye, é súlar mazé kintu 140cán decór raza adde zimmadar ókkolé kintu project ibár mazé ham goríbolla bóliyóre azzu daháiye. Ze súlar mazé ítara azzu daháiye, yárfore kissú kissú dec, ze dec óilde gorib, ítara Cainattú fóthafóth hozzo luwa cúru gorí félaiyé. Kiyá? E rasta íin toiyar goríyoré Cainar loiyóre cócodóri goríbolla bóliyóre. Akér saite saite Cainaye 1.2 trillion gorib gorib dec ókkolóre kintu lun di félaiyé, hozzo di félaiyé cúdi hísafe. Tóile e lun iín loibolla bóliyóre e dec iín kintu foóila duwá bengor mazé gil, Western Bank ot adde IMF bengor mazé gil, mogor ítara hálot iín dekíyoré ítararé lun nóde. Tói tarfor ammatta Cainaye diyé dé lun a dec íinor torkilla bóliyóre. Western Bank adde IMF, e beng dunúwaye ítararé lun nóde dé kiyólla hoilé, Cainar zeggúa moksús ítara deikké, Cainar zekkán nozoriya ítara deikké yían e decór raza íine dekí nofaré. Zen tará lun loibolla bóliyóre gil ítara. Tói tarfor ammatta ítarattú aiyóre lun hattú luwa foijjé, gúri garí Cainattú luwa foijjé. Tói las las buzí faijjé dé Cainaye ziyán gorér yían kintu rasta ókkolóre thík goríbolla bóliyóre gorédde project noó, yíanor fisé kintu bódda ekkán naingere luwai táikke. Supar pawar bonibár, yáto duniyair mazé beggúnottu aré mochúr dec bonibár. Yáni áñtir dat baáttu dahá zaite ar dhoilla, bútore saile ar dhoilla, éilla boni giyói yá. Yíanor fisé Cainar boóut moksús asé dé, ér bútore moksús yíano asé dé ki, asólor mazé Cainar mazé bicí indastris ókkol, bicí kompani ókkol neeli giyói. Ziyánor zoriya kintu lak lak bosórottú bosór injiniyar ókkol kintu Cainar mazé elóm foriyóre redi ói zargói. Mogor ítara honó ham nofar. É súlar mazé Cainaye báippe dé ki, aññí ate hasór ze hodún gorib dec asé, íinoré ekkán moksús banaiyóre modot gorí, hozzo di. Tói ze súlar mazé ítara hozzo fúzi nofaribóu, é súlar mazé ítarar añára honókkán important zinícoré añárár namot gorí félaiyum. Añárár namot zodi gorí félai faridde óile, é zaga yíanor mazé añárár ze hodún injiniyar asé, ham nofadde manúic asé, ítararé añára ére estemal goríyum. Tói Cainaye yíano hoói fare dé ítararé zeggúa hozzo der, é hozzo íin, é gorib dec íine honó ottór mazé fúzi nofaribóu dé yían hoóit fare. Ziyánor zoriya óde óde kintu oinno oinno dece Cainaré nizor kimoti ziníc ókkol bañdá diya cúru goijjé. Yíanor beggúnottu aré mochúr ekzampol óiye dé ki Sri Lanka. Sri Lanka hoiyóre zekkán dec asé, yíanor mazé kintu olredi bidecóttu aiyóre tíyai fare dé, bidecóttu aiyóre tulí fare dé éilla ekkán kintu óde óde gáñth accíl buthor. Mogor toóddo Cainaye hoitó sádde ki, Sri Lankar uore tulá diyé dé ki, tui añáttu hozzo lo, aññí tor decór mazé ekkán gáñth banai fare dé éilla ekkán kintu zaga dahái diyum. Ziyánor zoriya kintu yían dahá zaibou dé, Dubai zeén turist loiyóre bicí mochúr óiye, tuáñr decó óde óde éilla mochúr ói zaibou. Ze sular mazé ódode Cainaye ódode Sri Lankare uottú loi yián diyé, é sular mazé Sri Lankar mazé injiniyar ókkole, espart ókkole kintu investigation goríyoré saiyé, ére honó gáñth yátoba jeçi dorhar né yián. Mogor ítara dekédde honó gáñth, honó jeçi ére dorhar no. Buágarar dóile yián behazor fori táibo, yiánottú honó laf nuaibó. Tói mogor razaye hotá yiánoré namaniyoré ki goilló? Cainattú hozzo luwa cúru goijjé. Tói tarfor Sri Lankar mazé ekkán gáñth toiyar goijjé, ziyánor nam rakó tuñí Hambantota Port. Tóile ze sular mazé Sri Lankaye thiañ loibolla bóliyoré redi ói giyói 1.3 billion, é sular mazé kintu Cainaye ekkánor uottú ekkán, ekkánor uottú ekkán corot ókkol diya cúru goijjé Sri Lankar hókumotoré. Tóile yíanor mazé Cainaye corot raikké dé ki, é gáñthi yíanoré toiyar goríbo dé añára Cainar injiniyar ókkole. Tóile yíakkán. Yárfore ossé zodi Cainaré hozzo íba zodi thaimor uore di nofaré dóile Cainaye é gáñthi yíanoré 99 bosórolla bóliyoré kobza gorí félaibó. Tói akír Cainaye ódode é gáñthi yíanoré toiyar gorí félaiye. Gáñthi yían ze sular mazé toiyar goijjé, é sular mazé dahá zadde úde dinor bútore ére 30cán foijjonto but zade. Yáni 2017r mazé guñça bosórot 200 foijjonto but ókkol é gáñthi yíanor mazé giíl diya. Tóile kintu honó ar thiañ nelai faribár honó cañs asé né? Amodoni goríbar honó cañs asé né? Sri Lankaye ar fot no deké. Bodda ekkán gunárir mazé bazí giyói. Tóile ze sular mazé Sri Lankaye thiañ di nofarér, kintu amodoni noór gáñthi yíanottú. É sular mazé kintu Sri Lankar hókumote 2017r mazé Cainar loi uggúa egiriment goijjé dé ki, gáñthi yían Cainar hókumotoré di féla foribó, kompaniré di féla foribó, 99 bosórolla bóliyoré. Ítara zeilla mone hoó éilla yus goríyoré thiañ amodoni goríbo gorók, yían Cainaré gosái diya foribó. Ho bosórolla bóliyoré? 99 bosórolla. Yáni úde 1 bosór hom, 100 bosór foijjonto Cainaye yus goríbo diya. Kintu zedúkkun amodoni, zedúkkun thiañ inkam aiyé, ín hone loibó diya? Cainaye loibó dé. Kiyá Sri Lankaye thiañ fúzi zettót nofarér, hozzo zennúa loiyé énnúa zettót di nofarér, yíanor bodola egiriment eilla goijjé diya. Yíantu úde onoráre cúde Sri Lankar hotá hoiyí dé. Mogor zal yíanor mazé kintu Sri Lanka ekkán dec foijjé dé no. Yíanor fisé kintu aró dec asé, zen tará ódode zalor mazé bazí giyói, zen niki Afrikar ekkán cóñço dec, ziyánor nam óilde ki Zembiya. Yíano kintu ódode Cainare salakir mazé bazí giyói. Cainar hotá fúniyoré kintu Zembiyar mazé dhoilla bodhoilla rasta ókkol toiyar goríbolla bóliyoré Cainattú bodda uggúa bajet, bodda uggúa lun udár loiyé. Ze sular mazé Zambiyaye Cainattú cúdi hísafe thiañ lor, é sular mazé Zambiyaré Cainar hókumote hoitó sádde ki, tuñí Western Bank adde IMF, e bank iínottú thiañ udár noloiyó. Ítara dhoilla bodhoilla hótora corot ókkol rakíbo. Tuñí ziín manon muckil ói zaiboi. Mogor tuñí zodi Cainattú thiañ udár loódde óile tuáñr eilla hótora corot iín norakíbo. Éng hoiyóre dhoilla bodhoilla báil ókkol diyoré kintu Cainaye Zambiyaré lun diyé, hozzo diyé cúdi. Tóile Zambiyar zeggúa hókumotor becbák bála amodoni asé, yían óilde ki kopar saplai. Becbák thiañ Zambiyaye amodoni goré dé hamade hontú kopar besiyoré. Tóile ze sular mazé 2020r age uggúa pendamik neeli giyói COVID-19, korona bairas. Yárfore dahá zadde kintu é COVID-19or zoriya ekkán dec loiyóre ekkán dec cói-codóri gorí nofarér. Ziyánor zoriya kintu Zambiyar mazé ze uggúa kopar toiyar ór, íbattú ar amodoni gorí nofarér. Íbattú zettót amodoni gorí nofarér, Cainattú ze uggúa hozzo loiyé uá, íba ar fúzi nofarér. Ze sular mazé Cainar hozzo fúzi nofarér, é sular mazé Cainaye Zambiyar loiyóre uggúa egiriment goijjé. Egiriment íba ki éng hoilé, tuñí ze sular mazé tuáñr hozzo fúzi nofaródde óile tuáñttú tuáñr honókkán kimoti híssa añáráre di féla foribó. Tóile éng hoiyóre Cainaye Zambiyattú kimoti híssa ekkán 7 bosórolla bóliyoré loi félaiyé. Yíanottú zedúkkun inkam aibó, zedúkkun amodoni aibó, iín harére zaibó dé Cainar ére. Tóile 2020 dára kintu Zambiya amodoni gorí faijjíl. Mogor Novembor 2020 aite aite kintu Zambiyar amodoni bílkul homi gílgoi. Ziyánor zoriya kintu Zambiya Cainar muúntu bodda ekkán musibotor mazé bazí giyói. Cainar ze uggúa project toiyar goijjé íbaye kintu eén hodin ham gorá cúru goijjé, ziínor honó moksús ó nuaccíl, ziínor honó laf ó dahá nozar. Étolla bóliyoré é project íinor nam diyé dé ki dóla hañti, dahá nozar dé étolla bóliyoré. Íin elómdar ókkolé kintu bicí báfi sintiyoré dil dé nama. Yáni ze project ore dahá zaite kintu bicí laf, bicí cúbida dahá za, mogor íinor honó moksús ó nái. Example, añáttu uggúa biris toiyar gorá foré. É biris íbattú kintu honó inkam aibó dé dahá nozar. É biris íbattú kintu honó amodoni óibo dé dahá nozar. Éilla boóut project ókkol Cainaye oinno decóre bolazuri goríyoré lalcí di diyoré gorá baiyé. Ziyánor zoriya kintu ítarar project, eddókor mazé zai zaiyóre bondó ówa cúru óiye. Yíanor cóñço example óilde Biris ibáya. Montenegro yián ekkán Iurópor cóñço mikká dec, ziyáne kintu Cainattú 2014 mazé 1 billion foijjonto thiañ ókkol hozzo loiyé, cúdi hísafe. Éi hozzo lodde yíanor moksús óde ki uggúa biris banaibólla, ze birisor nam óilde ki Bar Bul Jare Highway. Tói ze sólar mazé biris ibá bana cúru goijjé, yár fore dahá zadde biris eddókot zaiyóre bana tíai giyói. Tói íba uggúa eén biris, ze birisoré banaite banaite eddókot zaiyóre kintu biris tíai giyói. Yár fore dahá zadde ki éi biris íbar banaibólla bóliyoré ar honó thiañ nái, thiañ bílkul fúrai giyói. Eddókot zaiyóre kintu hammán bondó ói giyói. Tói ei addóinna biris ibár mazé kintu edún thiañ hóssa ói giyói, ziyánor zoriya kintu dec yíanor amodoniré zodi saádde óile 80% foijjonto hótom ói giyói. Decór amodoni loiyóre tulana gorédde óile, Cainattú zeggúa thiañ loiyé íbar hozzo. Tói Sri Lankaye úde yían noó, Sri Lankaye arekká ódode airport toiyar goijjé Cainar lalsi uottulá hotá ókkol fúniyoré. Éi airport yían toiyar goillé, airport yían tutúli nalagedde zagat foijjé yá. Ziyánor zoriya kintu Cainattú 200 million foijjonto thiañ udár loiyé. Tói last last dahá zadde kintu éi airport yíanor mazé honó plane nuaiyé, honó plane noforé. Ziyánor zoriya kintu Sri Lankattú bodda ekkán gunári óiye. Tói honó zettót manúic nuaiyé, honó plane zettót noforé, yíanor zoriya duniyaiye airport yíanor nam diyé dé ki World Emptiest Airport hoiyóre. Duniyair háli ekkán airport hoiyóre nam diyé. Tóile hoilla báf óiya, hoilla mistik goijjé dé ekkán airport. Ze airport banaibár cómot mazé Cainar salakir mazé honó át oddó di nofaré. Tói ze airportor mazé plane, airlines ókkol tíaibó, sófor goríbou, é zaga hínor mazé honó plane, honó airline, honó manúic dahá noza. Bólke zo januar ókkol airport yíanor mazé góle goiyéng hoódde. Kiyá? Airport yíanor honó airportor ar cokól nái étolla bóliyoré. Háñti, kangaroo ókkol kintu airport yíanor mazé góle goiyéng hoódde soribólla bóliyoré. Tóile Sri Lankattú yíanor hozzo kintu dite asán óiye kiyá, úde 200 million dé étolla bóliyoré. Mogor zekkán onoráre yar age hoiyí, gáñth banail yían kintu Cainare gosái di félaiyé 99 bosórolla bóliyoré. Tóile yíanottú zedúkkun laf faibó, zedúkkun benefit óibo, yíin úde Cainaye loibó de yá. 99 bosór fán Cainar átor mazé táibo de. Sri Lankaye yíintu ek thiañ foijjonto amodoni gorí nofaríbo. Tóile yíanor mazé kintu, tóile bídiyor part ibár mazé añára Cainar boóut salaki ókkolóre kintu buzí faijjí. Ei bídiyo ibár mazé kintu Cainar salakiré kintu hoónoré bodda ekkán muckil dahá zar. Étolla bóliyoré next partor mazé kintu ar hoówan decóre boóñt diyé de yíanoré kintu aññí cover goríbar kucíc goríyum, Allaye zodi óiyete basai raké dóile. Acá goríyum onoráttu kintu ei bídiyo ibá saiyóre bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.